Eteni. He ko e hula ena. Te u ʻikai ke hula kina. ʻIo, ʻio. Not gonna. Maybe they turn around that way, yeah? But it's up to them, I don't tell you anything. Ko ʻetau failotu, ko ʻetau fakaʻamu fakaʻosi. Ke fai atu ʻa e faifekau ʻa e misiona. ʻOku ou kei ongona e leʻo kina e ui ko Siofili pē. Mahalo ko e namesake. Naʻa nai ha. Mahalo, ʻa ko loto pē ke fai fakaʻamu, ko e faifekau ko eni. Ka ke he ngaahi kani fofonga ʻi he lava mai pē ʻa e pō ka ko loto pē. Fāmili, ko tautolu. Toki fai pē faifekau ʻetau lotu. Tuku pē kau ke fai e kiʻi monumona. ʻIkai ke tau toe hia. Ko e lava lelei. Faifai pē toe. Mou ʻilo pē fefine. She is one of a kind. She is the gem of the family, and no one will ever replace this spirit. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻa e tāpuaki, ko tau loto fale, e fale ko. Tau kanga kina fakatahatahaʻi mai tau. fānau, ʻa e fānau ko ia, ka hoko atu ki he makapuna, ʻa e fānau ko ia. ʻA ia ko kitautolu kotoa ko eni, all of us, one way or another, we have been touched because Tina has been significant, not only to your grandparents, to your parents, and to you as well, including myself. Ka ʻi ai ha meʻa ke tau, let me sum up there. Ke fai solo ʻetau lotu. ʻA e fakamāʻopoʻopo ki he moʻui ʻa e tangata pē ko eni, ka tau toka pē ʻetau feʻiloaki, toka pē ʻetau feʻiloaki. Fakamālō atu ki he ʻEiki Motuʻa, fakafofonga ʻi he tangataʻeiki mei ʻAositelēlia. Kapau naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha naʻe agree ʻa Tina ki heʻene mali, some of them are no longer, eh? Kamata pē meia Filipe mo ʻEmili mo e kau tama ko ia, eh? There is a silent agreement that Tina has to approve and assured ʻa e kau mali ko eni. And you know when Tina is happy, but then again, if Tina wasn't happy, kapau naʻe ʻikai ke loto ki ai, once you are married into the family, that changes her demeanor and her love irrespective. That is the spirit of God. ʻIlo pē ʻe mo meʻa. Loto lelei ʻa, loto lelei ʻa Tina. ʻIlo pē foki ko e pehē pē ʻa Tina fai. Kuo mo Fele. Ko e pehē pē ʻa Tina fai mo tuku ʻa ko ia ka ʻe Malia kuo ʻaonga. Ke sio ki he She is a woman of vision. Ka ʻi ai ha meʻa te tau ako mei he faʻē ko eni, ko ʻene vīsone, naʻa tau toki ako mai pē ki mui. Tina was not schooled. But she was wise. Naʻa ne maʻu ʻa e tāpuaki fakaʻotua. Neongo naʻe ʻikai ke ako, ka ko ʻene faleʻi, pea mo ʻene ʻofa, laka ia he tokotaha. Ko tautolu kotoa ko eni, no one is going to claim Tina. Because Tina is for everybody. Ko e taimi ʻoku faʻa lava ange ai ko ē ʻa Tina ko ē ki ʻAositelēlia, ko e fata ange ai pē ʻi he fānau ʻa Liliʻo mo e fānau ʻa ʻAna, ʻo nau fakamokopuna. Ka kapau naʻe pehē ʻa e fata ange ki hē, ʻoku noa e meʻa ko ē naʻe fai heni ki he mokopuna. Ko e mole ko ē ʻa Tina, he ʻikai ke toe ʻi ai ha Tina ia. And no one will play their part to the best. Ko e fefine naʻe tui ʻOtua, pea ko hono fakakātoa, naʻe ʻofaʻi he ʻOtua, pea ʻofaʻi he kāinga, pea mo hono ngaahi mamahi. Ko e fefine naʻe loto lahi ke fai ha meʻa. ʻIlo pē he mātuʻa tangata. Fai ʻe Tina ia e ngāue ʻo laka ange ia ʻia mautolu. Ko mautolu ko eni, ko e fai ʻe Tina e ngāue pea pehē, ʻai foki. Tuku e fakaʻiʻi. Ē? Pea naʻe fai pē ia he ʻofa he ko e fefine naʻe ʻi laka, he ʻoku moʻoni ʻetau lea Tonga, naʻe fakatoukatea, naʻe lava ʻuta, pea lava falehanga. Ka ko e ngāue ko e ʻofa fāmili, naʻe mahulu atu ai ʻa e tokotaha ko eni. So, Tina was for all, and we are all here. There are people who are willing to come, part of the families, those that have been touched by this kind spirit. One thing we learned about Tina, ʻoua naʻa mou ʻai ke ʻita Tina. We know that when Tina is angry, ko ʻene ʻita pē ʻa Tina ʻe hū ia, it doesn't matter. ʻE lele ʻa Feleti ke tuli, pe ko au, pe ko e ke uta, pe ko e meʻa tui. ʻOku ʻi ai e ngaahi talanoa te mi, ʻai me te tau taimi, ko e ki he nasioni, ki he faifekau ki ʻAositelēlia, ke na hoko atu te pause pē au ia ʻosi, ke hoko mai faifekau ʻAositelēlia, ke fakamāʻopoʻopo pē, ʻE faifekau ko ē ʻa Kina ʻia Sione, ʻo ne fai ʻetau lotu fakaʻaho. Ko e ngaahi ʻulungaanga ʻo Kina. She is the go-to person he taimi ko ē ʻoku fiemaʻu atu ko ē silini. Ko e talanoa ē, ʻa kimautolu ko ē naʻe toki ō mai. Ē? Kina was there. Some of your parents and grandparents, Kina was a significant part on making them arrive at this foreshore. Not only she sponsored, but she cared and continued to for generations. And that is something naʻe ʻikai ke ʻofa fakatonutonu ko e taha ko eni. Kapau ʻe claim ʻe taha naʻe ʻofa lahi ange ʻa Kina ai, maybe she has favorites. But she is a true diplomat, this person. She makes sure her demeanor, her love for everyone, te vala ke ʻapi ʻo hai. Ke ʻoku tau faʻa sio ko ē mei lalo ko e pālangi ko e high IQ, ko e tokotaha ʻatamai lelei. This person is a very high emotional IQ. Ko e ʻuhinga, she can read people. Ē? Ko e tau ia fefine ko eni. Ka ke, ko haʻu kapau naʻa ke ko e hoa, ko e fānau, ko haʻu ko ē, ʻo sio pē Kina ia, ē? Ko e natula ia e tokotaha ko eni. We will miss it. Ka ko e natula ko ia, it comes with a lot of experience of what life is and what life ought to be. Te tau misi e tokotaha ko eni, ka ko e mole ko eni, ko e fehuʻi ko ē kiate kitautolu fāmili. What then? Ko e fakaʻosi ʻene laini ko eni. Naʻa tau sio mata pē ʻi heʻenau tōʻonga moʻui, kuo ʻosi ʻa e siʻi fakafaʻē, ko ʻetau fanga uncle, this is the last. Not only the last, naʻe mahino pē ʻetau fanga faʻē ʻa tautolu ʻi heʻenau tōnunga. Ka naʻe kehe atu ʻa Kina, because he treats everyone the same. ʻOku ou ʻilo pē au, ʻoku ʻi ai e faʻahinga ia ʻoku fakatotolo pē Kina ko e hā e meʻa, ʻi ai e meʻa. That's what made Tang Kina very unique ki hotau fāmili. Fāmili, what then? Ka ko e faʻahinga naʻe fakamahalo tautolu, ʻikai ke fakaʻihiʻihi. Ko e hā leva e meʻa te tau hoko ki ai? Ko e fehuʻi ia. Ko e fehuʻi mahuʻinga. He ko e fāmili ko ē, ʻoku nau kumunia e ngaahi tala, ko e fale fana meʻa. ʻA honau kuohili. Pea paasi ki honau lolotonga ke hoko e kahaʻu, ko e fakamonūʻiaʻanga hotau fāmili, ko e fāmili ʻa Tolonga. Mark my word. I encourage you, first, second, or third gen, ʻa Tang Kina ko e laini ko ē. Make an effort to be connected, not just in the physical level, but a spiritual and emotional level. Fai e fehuʻiʻaki, he ʻoku ne ʻuti ai ʻetau fekoekoeʻi. Ko e meʻa ia naʻe fai ʻe heʻetau mātuʻa. Te ngata au he so, te ngata Australia, ʻe hoko atu mo ia. Naʻe talamai ʻe Kina kia au. ʻAlu ange Kina mo Letio, fai e meʻa ʻi Meliponi, tau tunu maʻu teu sōtia. Tau meʻa ʻe tau e tamai Tang Kina. Ko e mālōlō te mati te ke teu sōtia. Sorry, man. Talaange ko ē ʻe mālōlō ʻe hiki e fineʻeiki, ko e ʻaho ia naʻe ʻuta e container, ʻalu kātoa e vala mo e meʻa, going somewhere else. ʻO kau ai te sōtia. Ka neongo ia, te nau ai te mo e kau mo ia. Ko e kau Australia ko e faʻahinga naʻe tonia homau loto. ʻI hoʻo ʻofa ʻi heʻemau mātuʻa. Heʻikai ke ngalo ia. Folau ʻa Kina. Te u fakahinohino ʻa e ʻOtua ko kinautolu ʻoku tui falala kia Sīsū Kalaisi, ʻoku ne fufū ʻe ia. Ka kapau ʻoku ne fufū ia, ʻoku kaungā kau ʻi heʻene moʻui, pea mo ʻene pekia, pea mo ʻene toetuʻu. Ko e tangikē, kae hoko atu e faifekau ʻAositelēlia ko ē. He pau pē naʻa ke loto mo koe ke ne mali, he ʻoku mali kei lōloa, ke fakataha pē mo e hoa. Pau pē naʻa ke loto ke fakataha. Era mili. Pai na ko eni na e te me tikina, tikina, e tosi. Ko te kosi mau pē faifekau, fai pē faifekau ʻa Kina ʻi ʻAositelēlia, ʻi Nuʻusila. Mālō. Mālō ʻaupito, faifekau. Ko e muʻa ke u fakahoko pē ʻa e talanoa fiefia mo māfana ʻo hotau fāmili. Ko ia ko e moʻui ʻa e faʻē. It is often said that in a gathering like this, it's often asked the question, what do we need to carry forward when a loved one has passed? Maumau spoke about his experience. Perhaps if I can share a little bit about what I perceived to be, one word is legacy. In terms of what we as a family to take forward from this day. I remember when I was 7 years old, I remember vividly that I went with the family to say goodbye to Fehoko and Uha in 1977 when they came here to New Zealand. The reason why I remember that, because I still continue to ask why, what was it that Fehoko and Uha had to leave at that time? It was some years before I started to understand the grown-ups thinking about the opportunity that we as a family can get in New Zealand and in Australia. And I've become comfortable with that. But as I stand here, family, I look at all of you, and I don't know, I think some of you will correct me, but I see the blessing of what Tangakina and all our mums and our dads had thought about our family all the way back from Tonga, and all of us are here now. And the many blessings that we now are able to witness because of what our parents had hoped for. Fai pē ʻa e kiʻi vahevahe ʻa e efiafi, fakamolemole pē ʻi he tōmui mai. Lelei ki faifekau, ko e meʻa naʻa ku fakatokangaʻi, ʻa e meʻa ko ē naʻa ke lave ki ai, ko e faʻē ko eni, ko e ngataʻanga ē ʻo e talanoa ʻo e toʻutangata ko ē naʻa nau fakakaukauʻi, mo nau lotuʻi, mo nau fakaʻamua ʻa e lelei ki he loto fale ʻo e Tangumoa. ʻI heʻeku manatu, hangē kiate au, naʻe kau ʻa Tangakina, kae ʻumaʻā Soni, ʻi he muʻa mai ʻa e fāmili, ko e kumi fakalahi, ko e kumi ʻa e tāpuaki ʻo hotau fāmili. And when I stand here and I look at you, I give thanks to God for what this generation has given us. I am wondering, for us, our generation now, what do we do in terms of advancing what our parents have given us? And ko e māfana ia hoku loto ʻe fāmili. He ui ʻa e ʻOtua ki hotau fāmili, pea fakateunga ʻaki ʻa e ngaahi tāpuaki kehekehe kuo tau mamata mo tau feiva ai ʻia Sione. Kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi talēniti kotoa kuo fakaʻinasi ʻaki hotau fāmili. ʻA ueʻi, kae ʻumaʻā e ngaahi ʻēlia kehekehe ʻo e moʻui. Naʻe kamata ia he hohoi ʻa e toʻu tangata ko eni mei he lolo ʻakau naʻa tau tupu ʻaki mei ai. ʻE ke valevale ʻa e kei kana polu ka ko e taha ʻo e ngaahi ʻīmisi ʻoku manatuʻi he ʻatamai. Efiafi Sāpate kotoa pē, ʻoku fai ai e luelue ʻa e mātuʻa mo e fānau, ko e luelue ki mui ko. ʻOku nofo ko ē he ʻaho ni ʻo fakakaukau ki he lahi ʻo e kiʻi kulo. ʻE maʻu he uitou ʻe Mafi, kae ʻumaʻā e kiʻi fānau, ke tofuhia hotau fāmili. Fakafetaʻi e moʻui ki he ʻOtua. He ko hotau fāmili, tau ʻilo pē ʻa e fofonga e ngaahi faʻē ʻōfani. Siʻi Sione Filipe, kae ʻumaʻā Soni. Siʻi ʻOngoongo kae ʻumaʻā Sipeli. Hala ha meʻa he nima, kei māfana pē honau loto. Ke kumi fonua mai ki Nuʻusila ni. Pea ko e taha e tala ʻa e manatu melie. Naʻe teʻeki ai ha taimi ia te u manatuʻi. Ko e kumi ko ē ʻa e koloa fakafoʻituitui, naʻe hanga pē ia ki honau loto fale. Lahi ʻaupito e taimi ko e manatu ʻe kei siʻi, ko e foki ange ʻa Tangakina. Kae ʻumaʻā kinautolu ko ē naʻe ʻi heni, ʻoku kukukuku ange ʻi heʻenau ngaahi kato. ʻA e meʻa lelei pē naʻe ʻikai ke hanga pē ia ki mui kolo, ka naʻe fāfā ʻū mai e tau ngāue fāmili, ke nau ō ʻo maʻu pē ʻa e kiʻi meʻa siʻisiʻi ko ē naʻe ʻoange pea mo e fanga faʻē ko ē. Fuʻu fānau ʻe takaua, te ke manatuʻi ʻe au. Te ke manatuʻi ʻe au fāmili. Ha momeniti ʻi heʻenau nofo fakafāmili, ʻa e fanga tuofāfine pea mo honau fanga tuongaʻane. Ha taimi kuo nau sio pē kia kinautolu, ka ʻikai ke ʻi ai ʻa e foʻi, ʻa e tokanga ʻi kina ʻa e fāmili fakamufa. Fāmili, ko e fakafetaʻi ia ʻe he motuʻa ko eni. He kuo ʻi ai ʻa e koloa makehe, ʻa e koloa is a golden opportunity for us to live out those hopes for us to take forward. Ko e fanongo mai, fakamolemole pē ko e ʻatunga ē, ʻa e tō ui mai. Pē muʻa, talanoa pē mo sio ki he ngaahi faifekau, ʻo ʻilo pē ki heʻetau taimi. Ko e ngaahi koloa ʻo e moʻui ne fakaʻinasi ʻaki ʻa e faʻē ko eni. Ko e tui ke tau lava tautolu ia ʻo fakamāʻopoʻopo. ʻE hono lelei, ʻe fononga ia ʻi loto ia eni ʻo e fakaMelitanoa. Ko e fehuʻi kia kitautolu ʻi he ʻaho ni, ʻi he pongipongi ni. Te tau fakangofua nai ʻa e fononga ʻa e fāmili ke ngata e ngaahi koloa ko ia, siʻi ngaahi fofonga kuo nau muʻa atu. Pe ko ʻetau hanga ʻo fakangofua ʻa e ngaahi lelei ko ia, ko e sitepu hoko ia ki hotau fāmili. Ke tau tulia e ngaahi tāpuaki fufū ʻa e ʻOtua, ʻoku tau ʻiloʻi kuo ne teuteu maʻa hotau fāmili ʻi he fononga ki he kahaʻu. Au vahevahe pē ʻanepō, ko e talanoa māfana pea mo e talanoa fiefia. Ko ia, ko e loto fale te tau tuku hake ai. Pea mālie hono founga, ko e molemole pē kapau te u kiʻi ngāueʻaki e tea ki he taimi ko eni, ke fai ha kiʻi kole pea mo fakaafe. Kau ke fakaafe atu, pe ʻoku ʻi heni ha fānau pea mo e fanga mokopuna, ʻa e fānau pea mo e fanga mokopuna ʻo Sione Filipe, ke mou kātaki ʻo meʻa hake ki ʻolunga. Kole atu ki he fānau, kae ʻumaʻā e mokopuna ʻo ʻAngahia, ʻo ʻAmelia Pataua, kātaki ʻo meʻa hake ki ʻolunga. Fānau kae ʻumaʻā e mokopuna ʻo ʻAnahiapo Tuʻivailala Manu. Fānau kae ʻumaʻā e mokopuna ʻo Siana Seini. Ue ʻo Mele Seini. Fānau mo e mokopuna ʻo Mafi. Fānau kae ʻumaʻā e mokopuna ʻo Sitefa. Fānau kae ʻumaʻā e mokopuna ʻo Samisoni Tanginoa. Fānau kae ʻumaʻā e mokopuna ʻo Viliami ʻOngoongo Tanginoa. Fānau mo e mokopuna ʻo Samisoni. Tangina. Kae ʻumaʻā Sipeliuha. Sitefa. Ko e mau tuʻunga, ko e fānau eni mo e fanga mokopuna. Hangē kiate kimautolu ʻemau tui, ʻa e misiteli e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua. Naʻe ui pē ʻa e faʻahinga ia ke nau fānau ki he kakai ʻoku tō lahi. Pea ko ʻemau fakamālō mo fakafetaʻi ʻe Tangina, kae ʻumaʻā e Siasi Peli, feʻunga pē ia pea mo ʻulungaanga. Feʻunga pē ia pea mo e koloa ʻa e ʻOtua, kuo ne hanga ʻo tāpuekina ʻaki kimoua. ʻA ia ʻemau fakapapau ki he toʻu tangata ko Holomuʻa. ʻA siʻi ngaahi fofonga ʻāʻā mai he taimi pehē ni, ko ʻemau lea ʻe pehē, ko e koloa ko ē kuo mou hanga ʻo tāpuakiʻi ʻaki homau fāmili, ʻa e feʻofoʻofani, ʻa e nofo melino, ʻa e feveitokaiʻaki, pea mo e ngaahi koloa ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula ko e Ko e ngaahi fua ia ʻo e Laumālie. Ko ʻemau palōmesi, hotau fāmili ʻo e Tanginoa. Ke mau ʻahiʻahi, ke mau muia ʻa e koloa kuo mou hanga ʻo tuku mai kimautolu. Kole atu ki he fānau, kau faʻē, siʻi fanga mokopuna ʻo Mele pea mo Vaka. ʻOku ou talaatu pē au ki he fakamolemole pē. ʻOku ʻi ai pē ʻeku fakaafe. Siʻi ngaahi fofonga ko eni. Pea ʻikai ke fakangatangata pē ʻa ʻenau ʻofa mo ʻenau tokoni ki he tuongaʻane pea mo e tuofefine, ka naʻe ʻi ai ʻenau vīsone ki he fāmili fakalūkufua. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, he ʻoku lelei maʻu pē pea mo tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa, pea mo maʻu ngataʻa tonu ʻa hoʻo founga ʻe ʻOtua. Tuku mai muʻa ke mau ʻahiʻahi ke mau fonongaʻia ʻa e lelei ʻa hoʻo ʻAfio. He meʻa ko eni kuo mau kamata, he ʻepoki foʻou ʻo e fononga ʻa e Tanginoa. Kamata ia ʻi he ʻaho ni, tānakina. ʻOfa lahi atu kiate koe ki ho fofonga. Pea ke fanafana atu kiate kinautolu kuo holomua. Ko ʻemau lea fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mālō. Lolo ʻakau naʻe fai mei he kamata pē mei Tonga. Hala ha meʻa he nima, koloa, tauhi pē ki he ʻOtua. Ko ia ia te mau ʻaki puke ki ai, ko e fakamoʻoni ē. ʻI Siaoane Filipe, feʻunga pē mo hono hingoa, ko e fononga ʻa e fāmili, he meʻa lelei moʻoni ko e taki. Kuo ui he ʻOtua ko kinautolu kuo tōnunga e moʻui, ʻoange pea mo e fatongia ʻoku makehe pea mo lahi ange. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, mālō ʻaupito fāmili mo kātaki ʻo meʻa hifo. Kuo fuʻu lōloa ʻa e fakamālō lahi atu ki he kau mai ʻo fai fakamālie. Tuku ange ʻa e mālie mali ke fai kau. Mālō, mālō Sione. Such a good-looking bunch. Amen. Amen. And this is the generation that has given us those genes. Aren't we thankful for a generation that has continued to pray, plant seeds? In us that has made us who we are today. Just one thing I love about our Tanginoa family. Is that we know how to love. We know how to stay in unity. There's a legacy that has been left behind by this amazing woman right here and the rest of her siblings. And so I just want to encourage us this morning, family. Let's continue to run with that legacy, because that's who we are. That's what we were. That's what our family is all about, is love and unity. ʻOfa lahi atu to you all. Let's pray. Father God, we humbly stand before your presence this morning. We thank you that you are the King of Kings. We thank you, Lord, that you are the Almighty King. We thank you, Father, that you are a God who loves us unconditionally. Lord, that you are the greatest example of love that we can look upon, Father God, to continue on this journey. Lord, that even when you went to the cross, Lord God, you showed your love as you cried out to your Father, "Forgive them, forgive them, for they don't know what they are doing." And so we thank you, Father. We thank you, Lord, that we can learn from that. And as we look back on our journey as a Tanginoa family, Father God, we say thank you. Thank you for continuing to guide us. Thank you, Father, that you are always with us, Lord God. Lord, you are a God who is always for us and is never against us. And so we give thanks, Lord God. Father, we thank you for this amazing woman and the rest of her siblings, Lord God. We thank you for the legacy that she has left behind and that we get to walk in, that we get to carry on. And so, Lord, we can't do this without you. We need you, God. So, Holy Spirit, we invite you to come and just have your way. Have your way this morning and for the rest of our lives as a Tanginoa family. Lord God, we lift up our family to you this morning. We thank you, Father. Thank you for the amazing people that they are, Lord God. And we pray, Father, that you'll continue to anoint us, Lord God, and that you'll continue to protect us in everything that we do. And so that everything that we do points to you. Everything that we do will bring you glory. Lord God, we thank you for your example of love that we can not only keep to ourselves, but also share with others, Lord. Father, continue to bring us together as a family as we continue to grow, grow in unity, and grow in just connecting and building relationships with one another. So, Lord, we invite you this morning to come and locate and minister to every heart, Lord God. Father, may everything that we do bring glory to your name. We love you and we honor you in the mighty name of Jesus. And all God's people said, Amen. Ko e tamai ne ka ko ngata taimi ē. Ko ia ko e te ʻiloaki, ka tau mane ʻi he ke te ʻoa, ko tau ʻoa taimi tau. Kapau ʻoku ke fie ʻoa, kātaki. So, ko ʻosi taimi ia. Kātaki, ko nā ko ne ʻa. Hello. Fakamālō atu ʻEiki ʻaonga mo e taau. Fakamālō. Ko eni ʻoku hāʻele mai. Ko e hūfia.